Samung tangnani. Baksa badam ratidi, baksa bal. Ao lamsogo kokrang nai tongnai joto lukurokno tini chwng saimano je chini Tripura hasteni joto lukurok tinini din pogwi si manya. Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya thwilangmani, mwtai chalangmani o sal tinini sal hinkhe 17 May 2022 taklaini hinkhe na bo thwilangmani 1947 17 May o thwilangmani. Ao omo je bo thwimani yagulo je bini paithakni mangpili oro no narwkjakmani, o thaio no narwkjakmani bo tolani gandaro rajarokni simalwng oro jagani bini paithakni yapri. Bo oro kwlangya phano, bo oro kwrwi phano bini thapla phano tongo, bekereng phano tongo oro jagao. Abono, aboni bagwino belaino rangchak kha hwnwi mano o thaino. Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya ni paithak yapri hinwi mano oro jagani thaino. Abono rwksawi MBBWS ni luaijimung bai belaino nangkukmani saktharmung saktharwi o thaino kwchwng khlaiwi je chukmasak borokni je chaitokmasak kwchwng khlaiwi khibikha. Ao khe chubachu manya phano je borok sak baithang phano khailai sinai hwnwi chini Tiprasani bagwi, chini bubagrani bagwi chwng society kaisa chwng sak baithang phano bachalai sinai, bui chubaiya phano chubaiwi no tongo to phano chwngno swkang bachalai sinai hwnwi borokni yapri nahorma bai. Tinini salo o Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya ni je pakani je bo thwilangmani thaio pakani khlaiwi borok naithok khlaiwi swnamwi khibikha. Belaino hambai ma yapharo MBBWS songno amtahai khlaiwi naithok khlaiwi rangchak ha chini Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya ni paithak yapri paithak je bini bekereng phano tonglangmani jagano aswk naithok khlaiwi tisamani bagwi. Hinkhe tinini salo belaino nangkukmani bisingtwi oro jagao mwtairok rwjagwi, prosadrok rwjagwi, khumrok bokjagwi borom yapharjakha chini mwtai chalangjak Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya no. Belaino nangkukmani kok, abono chini Tripura hasteni joto lukurokno koijago, tabuk phai manya phano tinini salo sarik jora phano tongo, jora jotoni wngwino chwng kokkhorangni wngwi koijao. Tinini salo phaiwi manjagwi oro jagao Maharajano borom rwui bini thwimani salno borom rwui khum chukya phano bata selasa ya khe bo khum kaisa phano bogwi chini mwtai chalangjak Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya ni je mangthongo oro jaga pakani naithok khlaiwi swnamjak oro jagao khum kaisa phano bok phaijadi hwnwi chini kokkhorangni wngwi norok joto Tripura hasteni lukurokno kobokjao. Belai belaino hambai. Phaibai di joto bayaro, chini samung tangnani. Baksa badam ratidi, baksa ba langa hordi, baksa ba kasleng khadi. Phaibai di joto bayaro. Welfare Society ni je NGO ni je ekta songgothon tongo oro, bini twimung bai, bini naharmung bai, oro tini je Bubagra ni mangthong nongkhorlaimani, oro chini bibhinno dophani, chini Tiprasa bibhinno dophani borok phaiwi, o bini ono suri laina bagwi, phaiwi manna bagwi belai belai hambai. Ani nijoswo bektigoto theke othoba ani Tripura Bharatiyo Somaj ni pokho theke borokno jotono ani hambai yapharo. Tamo hwnba obo twi hai din rokno chini thinangni cherai rokno, bishes kore je siya tongnai borokno sirina bagwi, borokno khwnarwna bagwi media ni through te, chini media ni through te, mobile ni through te, WhatsApp hindi, Facebook hindi, aboni through te chwng bono nogo nogo chini borok thani yapharna bagwi ang jotono koyo. Media rokno koyo je norokbo yaphardi jotono thani. Obo twi hai din rokno chwng bishes kore tabuk chini thinangni cherai rok saimanya. Chwng othoba saimano, chwng itihas pori khe saimano je tabuk cherai rok swngnai di je Mahatma Gandhi sabo, hwnkhe borok sairwna obtwi, obtwi, obtwi khona hinwi. Netaji sabo, hwnkhe obtwi, obtwi saina. Kintu chini Bubagra sabo, Bir Bikram Manikya Bahadur sabo, Dhanya Manikya sabo, kebo saimani kwrwi. Lachima singcha kok abo. Hwnkhe nijini dophani raja, nijini bongsoni rajani bongso chwng saimaliya hwnkhe chwng bwswk lachima. Obo twi hai lachima kok rokno chwng khibirnani bwkhano hoite khibirnani bagwino obo hai samung kotor kaham rokno chwng joto kobai chwng salaiya koi. Thinangni cherai rokno yapri kala koi. Hambai joto. Ang kisa sarum tongo. Tini chini je Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur bo ekdin salsa British High Command thangwi, Parliament thangwi bo ekdin salsa bo puja khai. Chini bo bubagra. Aphuru tamo khaikha borok porikha nana bagwi Tripura ni Maharaj borok kuno din bokhorok nuaya hinwi borok sai mankha to. Tamo khe borok gate khwlamwi tongkha, luhani gate. Hingkhe chini raja to mayung kai thango. A mayung kai thangkhe bini bo to bokhorok nuaina nangnai. Hingkhe aphuru khe bini senapoti sakha bo, "Maharaj, gate to hache, nwng to kuchung tongkha, nwng to bokhorok nuaina nangnai," sab sa. Tripura ni Maharaj kuno din bokhorok nuaya. Kuno din hakhe bokhorok kong riya. Tamo khainai, hingkhe bubagra thani je mwtai rok ekta seng rwma tongo to. Senapoti thani. A seng bai tamo khaikha tandi bono. Seng tari waisa phung tari waisa luhani gate drik sa choi thangkha. Aphuru se soito tongo. Aphuru tamo khaikha, aphuru ba mayung thaka tongo, bokhorok theng thangwi bo thangwi British Parliament thangwi. Aphuru se bono bisas khai luhani gate ekta seng bai bakhe chori mankha. Obo chini itihas. Tei obo bo tini je chini Pradyot Kishore Manikya Bahadur, bo tini bini thaguni. Bini thaguni bekereng, boni thaguni. Bini je he, abono bobo tini thangwi aro boktwita rwna thango se British Parliament o. Hadi bwswk khe sotto khe tongkha abdi kwrwngwi mano. O laibuma rokno chwng tabuk joto thani chwng yaphana nango. Bobo rikha ekdin salsa British Parliament. Obono chini Maharaja Bir Bikram Manikya ni bini langma chomani sal, hor kwthar sal, hor kwthar salni o dipor joloni sal. Bebak bini no khatungwi, chini Maharaja ni kono khatungwi je phainai rok, oro manjak phainai rok, chini media se bono belai hambai. Belai hambai ma rwo, karon o Tripura hani borokno, o Tiprasa dopharokno, o bebak o hani borokno chini kaisa porichoi rwmani bagwi, chini kaisa sinimung rwmani bagwi, chini kaisa sinimung mari rwmani bagwi. Tei chini Bir Bikram Manikya ni tei oiphar chini bwrwi bodol bono bo hambai ma rwo. Karon ang oro khnakha, bongni uddokta kwrwino bisi, bisirbak oro bo samung khaijak tongo. Bono belai belai khe hambai. Abo bwswk dorje hambai simi abo. Aswk khe hambai. Karon aswk dirgo din bangma bosor wng khlaijak. Oro chini saimani je o jaga hamya wng tongkha, o jaga chaya wng tongkha. Maharajani kaisa sima, Maharajani kaisa kwthar jaga, Maharajani je jaga kaisa kubui jaga. O jaga ekdom nungra khaiwi sitra khai tonjago. Omoni bagwi chini koto minister thango, koto sorkar minister tongo, koto ADC sorkar tongo. O neta rok chini montri rok kaisa phano chini Maharaja ni habugra bagwi kaisa phano kok sango. Kintu omo saka khe rajnoitik political ya ang kisa ma sanai. Chwng dophano songchana bagwi jotono samung khaio. Ani boyas tabuk 74 bosor running choli tongo. Ang khe kaisa Lampara Goria Bodolni sodosyo, mane, iko tongo, ochai okra bo tongo. Lampara Goria Bodolni joto samung khai tongo ang. Hingkhe omono ani koboi. Chwng sichana nangsinai. Chwng uansukna nangsinai. Chini Maharaja song chwng kwthwi hinya ko tabuk. Chini Maharaja song tabukbo chini bwskango bwchajak. Tabuk chini bwskango kwthang bwchai tongkho. Chwng bini kok, bini itihas, bini langmani kok, bini dophano mwthangna kok chwng salai tongo. Hingkhe bahai khe Maharaja thwi? Maharaja song bahai khe thwi? Thwiya kok hwnwi ani bwkha khatungo. Chini Maharaja song soyong chini bwskango kwthang tongkho. Bini samungno phaidi chwng thwiyajak. Tei bo bini samungno chwng tanglaiya bagwi nini ani hinlaio kwthalaiwi samung bini bongni samung, bongni samung tangjak no, bongni samung tangjak bar kwlangmani no chwng tanglaiwi tei bo kaham khai kwthar khai kubui bai khaiwi chwng o Tripura hano phunugwi rwna hwnwi jotono samai tanglai hwnwi no ani kok kisa samani ono mwthagwi rwkha, ani hwnkhe mwthagwi rwjakha ta. Phaibai di joto bayaro, chini samung tangnani. Baksa badam rati di, baksa ba langa hor di, baksa ba kaslengkha de. Phai bai di joto bayaro. Toksa tokmili joto pungbai kha sal bo kaui phaikha. Belai no nangkukmani tini sal tini Tripura hasteni joto lukurokni bagwi tinini salo Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya thwimani salno borom yapharmano twiwino oro jagao je tangphangjwk MBBWS ni bwkhaktwi je oroni tangphangjwk bo bai thaisa thaini kok salai nailaiwano je bwswk jora twi o jaga pandano mwchangrwi rwkha bo. Puilano jotono khulumung yapharo tei hambai. Tinino o jora kahamo. Obo hai khe jora mama bagwi. To miya media ni through teno lukurokno kobongma pore tini oro phai manjak phaikha ADC ni khoroksa MDC chini sir Robindro tei kwbangma bwrwi bodolrokni hinwi phai sokphaikha Ati bai Ati Jamatia, aboni bade tei Swapna Tiriyang bai hinwi sokphai baikha hwnkhe kwbangma borok Sutamura hindi nini Mandai area tei nini Komolpur ni bo borok sokphaikha, hwnkhe kaisa wngkoni university ni bo sokphaikha. To jotono belai hambai ma yapharo je omo hai khe nijini rangchak hao nijini bubagrani mukumuno chwng thansa Tiprasano hamjaknai rok obo hai khe tini phai oro khum bok phaikha. Belai belai hambai tei jara phaimaya rokno kok kwchana muchungo bwskangni jora phaidi, je kunu time o phai oro khum bok phaimano. To tini obo hai jora mamani bagwi nijino khub lucky hinwi khachongo, karon aswk bosor o ha sadin wngma pore bo chini yagono bodoi obo wngnani laibuma swijak tongmangna, jar karone chini yaktwi, chini society ni yaktwi obo hai wngkha. To aboni bagwi society o tongnai joto members, secretary hindi joto wngkono belai belai hambai ma rwo. To kwbangma borokno achuk twtwi tabukbo kok hamya sao, omo hai dophani samung khai tini. To ang abono kha hamya twiya, karon nokni a negative kokni bisingwibo ang khachongo ang positive mano hwnwi. Bwskang puila ono sio, dophani bagwi samung khaina thangkhai abo hamya majra ma chanaino hwnwi, haiphano ang ani khao kuno naislema kwrwi, noknobo belai hamjakma ma yapharo, obo hai khe kok samani ba kok swimani bisingtwi. To sana muchungo, chini bubagrano khub mana muchungmani tinini kaham jorao, tei chini rajmatano bo mana muchungmani. Jai hok, maya phano bongni ashirbad tongmano logi hinwi ang khachongo. Tei bwskangni jora chini bubagra jehetu phatar haktoro thangjak chini Tiprasa rokni bagwi kok sana bagwi, chini Tiprasano thansa khaina bagwi. To aboni phirok phaikha hwnkhe nichoi oro phai khum bok phai ang abo asa khaio. To request bo khaio ang bubagrani thani o. To bwskangni jora jotono sana muchungo haidi thansa khe chini mukumu, chini jeta sinimung, chini mwkhang, chwng actually phatar haktoro Tiprasa hwnwi sinijakna swkang chwng Tripurani borok hwnwi sinijago. Ar secondly sinijago je Bubagra Bir Bikramni ha hwnwi. Tamni hwnmale bo phatar haktoro jerokom bini porichoi mane sramwi kwlangkha, a porichoini through teno chwng sinijak tongo je Tripura hao chwng Tiprasa rok tongo hwnwi. Kintu bini je sramwi chwngno porichoi rwi kwlangnai phatar haktao, phatar haktao, sorry, bini jeta paithak lelama jaga se chwng taksu jora jotno khaijakya. To chini yaktwi phano wngthu, jotoni bagwino obo chwng jotono thansa, thansa khe samung khaina nangnai, chwng jotono Tiprasa yak bai yak manjulaino khaina nangnai. Tini o society kaisa obo hai khe mukumu no narakha, oro teibo samung tongkho, o samungno hadi pal baksa khe mililai chwng khailaino. Abono jotoni thani ani koimung norok jotono tak phano phaidi jora tongo chini yago, obono bosor kaisa o ya, 2 bosor o ya, 3 bosor o ya, 4 bosor, at least 5 bosor o phano obono naithok khe tisai narak laino kisa kisa khe khai. Bui history o tongo, ang mung to maliya to sai khna rwano. Bihik hatai himwi thanani kosto wngwi se bo 14 bosor hatai kotorno swbaiwi lama sram mano hwnkhe chini bo hatai buya, chini bo just bolongno poriskar khaiwi, naithok khai tisana se khum rok kaiwi abono chwng kha khaio 5 bosoro simi phano khlai manani hwnwi. Aboni bagwi joto lukurokno haino hai paiphlaiya hambai tei kobongmung yapharo haidi thansani lamao jotono thansa khe obono naithok khe chini mukumuno chwng tisai naragana hwnwi. Hambai. আজকে মহারাজের 75তম মৃত্যু বার্ষিক, সেই উপলক্ষে মহারাজের যে অর্গানাইজার কমিটি, তাদেরকে আমি অভিনন্দন, ধন্যবাদ জ্ঞাপন করছি আমাকে কিছু বলার সুযোগ করে দেওয়ার জন্য। আমি যতটুকু জানি, ত্রিপুরার মহারাজ, অন্যান্য রাজ্যের যারা রাজা ছিল, তাদেরকে আমরা সম্বোধন করতাম শুধু রাজা। আর ত্রিপুরার আমাদের মহারাজা, সেই টাইটেলটা দিয়েছিল বিশ্বকবি রবীন্দ্রনাথ ঠাকুর মহারাজ। তো রবীন্দ্রনাথ ঠাকুর খুব সম্ভবত, আমি যতটুকু জানি, আমার যদি ভুল না হয়, সাতবার ত্রিপুরায় এসেছিলেন এবং মহারাজের বাড়িতেই উনি আশ্রয় নিয়েছিলেন এবং মহারাজও রবীন্দ্রনাথ ঠাকুরকে খুব সম্মান করতেন। আমি বটতলা বাজারের সভাপতি হিসাবে আমি আপনাদেরকে আশ্বস্ত করছি, মহারাজের যে কোনো কাজের যে কোনো সহযোগিতা আমরা বটতলা বাজারের পক্ষ থেকে সবসময় করে যাব। বিগত দিনেও আমাদের সাধ্যমতো আমরা করেছি, আগামী দিনেও মহারাজের যে কোনো অনুষ্ঠান, যে কোনো প্রতিস্থাপন করতে গেলে বটতলা বাজার মৎস্য ব্যবসায়ী সমিতি এবং বটতলা উদ্বাস্তু বাজার কমিটি যা যা করার প্রয়োজন করব। ইভেন আমি ব্যক্তিগতভাবেও যতটুকু সাহায্য সহায়তা করার আমি করব। যদি কিছু একটা মহারাজের স্মৃতির উদ্দেশ্যে স্মরণার্থে যদি কিছু একটা আমরা করতে পারি, নিজেকে ধন্য মনে করব। আমরা আবারও আমি বর্তমান কেন্দ্রীয় সরকার, রাজ্য সরকারকে অশেষ ধন্যবাদ জ্ঞাপন করছি, কারণ মহারাজের স্মৃতি, মহারাজকে স্মরণ করা, দেশ বিদেশের আমাদের আগরতলার এয়ারপোর্টের নাম পাল্টিয়ে মহারাজ বীর বিক্রম কিশোর মাণিক্য বাহাদুরের নামে করেছেন, তার জন্য আবারও কেন্দ্রীয় সরকার এবং রাজ্য সরকারকে অশেষ অশেষ ধন্যবাদ জানাচ্ছি। পৌরসভার সঙ্গে মানে আমাদের মাছের গাড়িগুলো যেখানে ছিল, পৌরসভার মেয়র সাহেবের সঙ্গে আমাদের প্রতিনিয়ত যোগাযোগ আছে, কথাবার্তা আছে। তারপরে এখানের যে অর্গানাইজার কমিটি আছে, ওনার সঙ্গেও আমাদের কয়েকদিন পরে পরে নানা বিষয়ে কথাবার্তা হয়। আমরা যার কারণে যাতে রাজ শ্মশানটা যাতে সুন্দর থাকে, ইভেন যারা পথচারী আছে বা যারা আসা যাওয়া করে বা গাড়ি ঘোড়া যারা আসে, সেই সুযোগ করার জন্য এখন আমরা সকাল 6:30টা থেকে 7টা নাগাদ গাড়ি এদিকে আনলোড করে মালগুলো নামিয়ে আমরা আবার বাইপাসে নিয়ে যাই। আবার পরের দিন সকালে আমি যেটা বিগত দিন এখানে মানে নন স্টপ এখানেই ছিল, যার কারণে আসা যাওয়ার ক্ষেত্রে অনেকের আমরা নিজেরাও এটা উপলব্ধি করতে পেরেছি, মানুষজন আসা যাওয়ার ক্ষেত্রে অসুবিধা। ইভেন ধরেন ওইখানে একটা মহাশ্মশান আছে, এইটা রাজ শ্মশান, যদি কোনো শবদাহ আসা নেওয়ার ক্ষেত্রে অসুবিধা হতো, আমরা এই জিনিসটা ফিল করছি, যার কারণে আমরা এখন 7টার সঙ্গে সঙ্গে গাড়ি আমরা বাইপাসে নিয়ে যাই। ইভেন আমাদের সমিতির পয়সায় যাতে এই রাস্তাটা সংস্কার থাকে, সুন্দর থাকে, আসা যাওয়ার উপযোগী থাকে, সেই ব্যবস্থা আমরা করছি বা আগামী দিনও করবো। আমরা পৌরসভার কাছে আমরা একটা জায়গা নির্ধারণ করতে পারছি না, পৌরসভা বলছে আপনারা একটা জায়গা নির্ধারণ করুন, তারপর আমরা দেখি কী করতে পারি। আমরা কয়েকটা জায়গা দেখছি কী করা যায়। তারপর ভবিষ্যতে এখানে আমরা থাকবো না বা থাকতে পারবো না, কারণ স্মার্ট সিটি হয়ে যাচ্ছে, এখানে আর থাকা সম্ভব না। আরেকটা আপনাদের কাছে অনুরোধ যে এখন যে মেইন এন্ট্রেন্স অর্থাৎ গেটটা, আমি এখানে যে কমিটি, আপনাদের কমিটি আছে, কমিটির কাছে বলেছি, পৌরসভার মেয়র সাহেব, কমিশনার, তাদেরকেও বলেছি যদি গেটটা মেইন এন্ট্রেন্সে এই জায়গায় যদি আনা যায়, তাহলে সবার ক্ষেত্রেই সুবিধা হবে। যারা দর্শনার্থী আছে তারাও দেখতে পারবে। যেমন এখানে একটা স্মৃতির উদ্দেশ্যে যেটা করেছে, এটা দর্শনার্থীরা কিন্তু আর সেইভাবে দর্শন করতে পারবে না। যদি আজকে মেইন এন্ট্রেন্স যদি এইটা হতো, তাহলে সবাই এটা মানে দর্শনার্থীরা আসা যাওয়া করতে তাদের সুবিধা হতো। আপনাদের কাছে, ইভেন আগরতলা পৌর পরিষদের কাছে, কমিশনারের কাছে বা রাজ্য সরকারের কাছে ওইটা যদি মেইন গেট করেন, প্রত্যেকের জন্য সুবিধা হবে, সুন্দর হবে। Phaibaidi joto bayarok, chini samung tangnani. Baksa ba dam rati di, baksa ba langa hor di, baksa ba kasleng kha di. Phaibaidi joto bayarok. phaikha. Aw norok saimano je tinini sal hinkhe chini Tripura hasteni lukurokni bagwi belaino nangkukmani sal. Raja chalangjak, mwtai chalangjak Maharaja Bir Bikram Kishore Manikyani thwimani sal tinini o salo hinkhe. Hinkhe abono rwksawino tinini salo or jagao manjak Khetriyo Somajni President abo bai thaisa thainwi kok sai nailaiwano rajarokni bwkhaktwi boni je bwkhao simani mote aborokno. Belai belai hambai. Tini oro phai sokma karon khe chini Bubagrani mangthangni je jaga oro tini bini 75 tomo thwimani salno palokna bagwi chwng phailaikha. Hingke Tripura Khetriyo Somajni wngwi ang nijeni bektigoto othoba ani Tripura Khetriyo Somajni pokho wngwi tini oro manjakmani karon wngkha chini Bir Bikram Maharaj tini Khetriyo Somajni wngwi bo uansukma tongo bini kaisa. Tamo hwnba chwng saimano thwikha khe, achaikha khe chwng thwina nango. Hingke bobo ek salto thwinai. Bo uansukha, ang je uansukmani, a uansukmani twi ani thwi thangma pore yagulo ani bwsarok, ani hani borok lukurok bahai khe tongnai, bahai khe tong borokno mwthangnai. Abono uansugwi bo tamo khaikha 1928 o bo ekta Tripura Khetriyo Somajni kokno twi uansukha. Hingke uansugwi tongmani hingke sote bo 1930 hingke bo abono kajo porinoto khaikha. Kajo rup rwkha tabono. Khaiwi tamo khaikhe bo hangkor chongkha bo. Kami Chaudhary, Chaudhary chongwi hangkor chongkha. Hingke bibhinno jaga bo twi chini tongthai hinwi bo khawi kalang thangkha, area khai kalang thangkha bo chini Bubagra. Hingke a jagano chwng tongnani bagwi, kaham khe tongnani bagwi bo a jagano kalang thangkha. Hingke a Khetriyo Somajni naharmung tamo hwnba, Khetriyo Somajni naharmung khe chwng chini je riti niti tongo, chini laibuma tongo, tongo ha, agini chini mwtai rwmani tongo, tarpore chini kanmung, chummung, chamung, kok samung, a riti niti no chwng romwi narwkna nangnai. Abo tabuk to chwng nuk tongo, abo kwmai thangkha. Jemon buma bupha nogo kwrwi hingkhe thwi thangma hingkhe bwsa bwtwi rok orai poreng thangmaio. Same jinis wngma pore, chini je riti niti tomung chamung chwng kwrwi kha kwmai tongkha. Abono teisa Bubagra to bo thwi thangkha. Chini bo kwpal hamliya. Bono chwng kwbang somoi khe manrwkliya. Thwima pore oroi poreng thangbaikha chini borok. Wngma pore teisa, chwng teisa kwtal khai 2008 o, o Khetriyo Somajno, chwng teisa Tripura Khetriyo Somajno teisa chwng abono kaham khe tisanani chaitok laikha. Teisa songcha phikha. Songchawi tamo khaikha, chwng Tripura Khetriyo Somaj khai simo age je Bubagra khai klamani, abono chwng teisa reform khaiwi, kaham khai, bo jaga bwtwi gatti tongkha, bo jaga bwtwi khaijaya tongkha, abono chwng khaina bagwi chwng chaitogwi khailaikha, form khailaikha. Hingke Kami Chaudhary tongna nangnai. Kami Chaudhary tongkha, Kami Chaudhary ni pore Hangkor Chaudhary, Hangkor Chaudhary ni pore chini state, Central Committee tongo, Central Committee ni pore chini Bubagra tongo. Same system bai chwng choli tongo. Hingke abono Bubagra bo gosikha chini je Bir Bikram ari Pradyot Kishore Manikya bo gosikha, Tripura Khetriyo Somajni yaphang ang se. Hingke aboni pore je president tongnai bo se bini onyanyo kaj bo twi dole khai tongnai. Abo twi no uansugwi no chini je tini hadi obo boro kha khamo kok bo no. Chini Bubagra thwi thangkha. Thwi thangma pore chini borok, chini dophani borok onek borok saimaya. Bubagra sabo buphuru thwikha bo chini busuk tama raja saimaya gja. Othocho tini sainai ji. Swngwi nai borokno Gandhiji sabo, Mahatma Gandhi sabo hwnkhe bo nono thoroughly mukhosto sai tong thangnai. Kintu chini Bubagra somani sai nai sido siniya, bahai siniya. Hwnkhe abo tei khe bahai wngnai ba. Hwnkhe abono no chini o dophani borok thinangni cherokno chwng chini o agini je rajani, chini je Bubagrani, ha Bubagrani somondo chwng sai khanani yapharwi tong thangnai chini daitto, chini kanmung, chini chamung, chini tongmung abono chwng kaisa kaisa khe kaisa khe chini somaj bebostano chwng kwrak khe tongna nangnai. Somajno kwrak khe tonyasa porjonto chwng tei banchi tongnai lama kwrwi kha. Hingkhe abono tei kaisa kok wngkhe tamo somaj se chini kotor. Chini rajniti pajniti chwng abo kwrwi. Chini obo Khetriyo somaj wngkha non political. Oro kunu rajniti kwrwi chwng. Rajniti se kotor bwle. Rajniti se hoite ari somaj se kotor bwle. Somajni hoite se political leader thango, somajni hoite se ekjon doctor wngo, somajni hoite se ekjon engineer wngo, ha? Hingke kotor le somaj se kotor. Hingke o somajno chwng bahai khe narwknani, somajno chwng bahai khe narwknani, aboni bagwi somaj, Khetriyo somaj abono naikolwi tongo. Hingke Bubagrani imangno chwng tini bini je khai manlangya kajrokno chwng tini puron khaina bagwi, fulfill khaina bagwi chwng tini bini o kajrokno wngkana bagwi chwng himwi tonglaio, lama rogo himwi tongo. Obo tei. Sir no kaisa swngkha muchugo, oro jaga to chini Bubagra rokni simalwng hwnwi saimano chwng. Hinkhe baksa buksu tongo, aro jaga o Bubagra ni simalwng boro jaga tong se bo saimanya tongkho. Aborokno khe tamo sana muchung? He, nahadi. Bwswk khe oro poreng thango do. Chini Bubagra ni itihas, laibuma. Kunu jaga boyo swina rwngya hwnkhe abo kwmai thango. Je Manna Dey ni kaisa gan kwrwi ba. Jodi hridoye lekha, are jodi kagoje lekho nam se nam chhire jabe. Hwnkhe a bumungrok bo chwng swi nangliya, obtwi khe nangliya, chini laibuma teibo kunu sorkar hindi, kunu chini borokni bising hindi, abono naithok khe tisai tongna nungliya. Hwnkhe chini Maharajani sombonde boirok, tamo hin Rajmala tongo. A Rajmala porina hwnkhe bo chwng arrest wngnai hwn kheno, romjago hwn kheno, bijra hwn kheno, bibhinno bhabe chwng threat rwjago. Sikrijago, sikrijago, amo nukgo. Kaisa swngmung sir no, Rajmala porikha khe tangwi romjaknai hinwi. He, abo wngkha rajani sombonde joto borok saimankha khe chwng borok kunu kubun dophani borok chwngno tai thok manglak. Oh, chwng saiman kok bai. Saiman kok bai khe. Aboni bagwino borok a borokno porikha khe nogo tongkha khe borok romjaknai, arrest khaijaknai hinwi borok sorkar bai sikriwi chini somaj bebostha no, chini somaj bebostha khub kwrak kintu. Nini British sorkar bo phaikhe swbai maya, buku on desh ni borok bo phaikhe swbai maya, kunu raja rok phai swbai maya, kebo swbai maya. Tangwi somaj bebostha kwrak ni bagwi. Somaj bebostha tam tong, chini chaudhary tongo. Kami chaudhary no kunu police rok jodi kami phaikhe kai, kami chaudhary no singya se porjonto a police kebo kunu khai maya. Tamo himba chaudhary thani khomota rwjak, a khomota no swbaiwi borok, karon borok uansukha, chini borok uansukha, chini o dophani sason bebostha no chwng kabo khe chwng bono chwng swbai maya khai, chwng bono, bong thani chwng wngwi maya, bong thani chwng jaga nai maya. Abono borok bail khe swbaiwi chini chaudhary bebostha no swbai borok pradhan ni wngkha khaikha, panchayat ni wngkha khaikha, pradhan ni wngkha khaikha. Aste aste borok a bebostha no swbai swbaiwi chwng jemon bera swbai musuro hama hai, punno hama hai, chini o bebostha no swbai habwi oro chini laibuma rokno aste aste sokomorna arambo khaijak. Chwng rajani sombonde kunu siliya, kunu siliya, hwnkhe abono oroi poroi wng thangbaikha. Hwnkhe abono a somajo chini subungno borok chwngno tamo khaikha, soson khaina arambo khaikha. Soson khaima pore tabuk norok nuk tongkha, chwngno sason khai tongkha borok. Sason khaiya diba? Bongni borok se chwngno chalok tongkha, chalok kha. Hwnkhe abo twi khe chwng tei bwswk banchi tongna ba? Tei bwswk banchi tongna? Aboni bagwino Khotrio somaj, o somajni kwrak khe teisa chwng bera khanani, teisa chwng obo wngkha khe tisana bagwi chini Khotrio somajni naharmung ebong chaitumung. Hwnkhe tini Bir Bikramni o dinrokno chwng palokna bagwi joto nokni media ni through te jotoni thani jeto siya borok, borokno sirina bagwi, borokni thani yapharina bagwi, thinangni cherokno yapharwi kwlangna bagwi chini Khotrio somajni naharmung. Hwnkhe sir no tei kaisa swngmung je sorkar rok jodi se chaitokla hwnkhe, haphang rok jodi se chaitokla hwnkhe, jotono no, joto thai hamya no phano rangchak khlaiwi mano. Hwnkhe o rangchak ha Tripura hasteni rangchak ha hwnwi sinijak tongo, o thai simano raja rok thwilangmani yagulo omono kaisa mangpili tongrwkmani. Aborokno kaham khlaiwi tisawani bagwi hwnkhe norokni thani kuno chubamung rok rwliya de sorkar se, haphang se? He, naidi abo sakhai to onek kok phaio. Hwnkhe tam sanai abo tabukni je sorkar tongnai, sorkar bolte je kono political, abo to political ni phaio, rajniti bai no phaio. Hwnkhe chwng to nukha, chwng 70, 75 bosor chwng political bai thwngtong thwngtong chwng tamla kono khaimaya. Thangnai je tabuk chini area parani korogo lama kwbai. Thangnai je thang lama kwbai. Twi nwngnani kwrwi, chanani kwrwi, thanglai suton kwrwi, current chwng tongnai kwrwi rok. Hwnkhe abtwi hai jaga rogo chini borok bahai develop khai mani ma swngo. Hwnkhe chini Tripura han to rangchak chwng sai mano. Hwnkhe o rangchakni borokno chwng banchina khe tam khai nango. Chwng government ni bo chwng chubachu nango. Government chubachu rikhe chwng maya. Karon tamo hwnba kaisa fund nango. Fund no chini fund hinwi mano chwng. Fund kwrwi khe chwng fund kwrwi maya bwle. Hwnkhe fund bo chini fund. Hwnkhe abo twi hai chwng government ni sujog subida nai maya. Riya chwngno. Icha khe riya wngkha, wngkha khe riya wngkha. Abo sai mano, riya wngkhe chwng tamo khainai. Borok riya phano chwng to khaina nangnai. Chini joto tuku chukchak. Aboni bagwino thansa wng phaidi, mili phaidi. Hwnkhe ang thaisa sana naio, nokno kok dar hai thaisa khaisa. O yasi o pasta yasi tongo, tongo. Soman da sala, soman ya. Hwnkhe soman ya phano kintu ang ani thani khe soman. Bahai khe soman, bahai khe soman. O yasi chikon bara, o yasi kolok teisa, bini thani khe kolok, bini thani khe teisa bara. Bo khe joto kuphung. Soman kwrwi. Soman kwrwi phano soman wngo. Buphuru soman wngnai, borok ekdin sacha walai laikha do. Oro o yasi rok walai laikha. Hei nwng bara, nwng chikon, nwng kerem, ang kuphung. Walai laikha. Walai ma, walai ma borok ekdin sacha china khe khe ta. Tabuk chini borok tongma hai, walai lai, walai tabuk khe wngo spai ma hai. Tamo kha walai borok chinta khlai khe. Ari, phari chwng to walai chuklai kho. Tamo khai nangnai? O yasi le borok nokhor kha ba. O yasi le borok nokhor kha ba. Hwnkhe obtwi phanan yakni se nokhor bwle, sakni se nokhor bwle. Hwnkhe chwng walai chuklai kho. Age chwng bono se banchina nangnai. O phanan banchina nangnai. Hwnkhe banchina thangkhe tamo khai nangnai? Bono maicharna nangnai. Ha? Maicharna phuru maicharna nangnai. Hwnkhe borok e maicharna phuru khai o pasta yasi soman wng phaikha. Mai khochano pasta yasi soman wng phaikha. Ha? Chakha. Hingke sakha, hingke bo twi kangjak sakha, ari phona to twi kangjak sakha, tamo khainai twi khari, twi khari. Hingke borok taisa pasta se je phaiwi glass phano romkha, bottle phano romkha, pasta se soman wng phaikha, banchrikha. Hingke kebo bono phaijaokha, hingke borok bo soman mochomwi sibjaokha. Ha? Thamchang laijaokha. Thamchangwi tamo khaikha, bini bwsakno borok banchrikha. Hingke bo banchikha, borok banchikha. Aboni bagwino chini o kwmai tongjak, chini hukumu mukumuno banchirina nangna hwnkhe jotono phaiwi, o yasi pastang paima hai, jotono ma mochom lainai, ma thamchang bai sinai. Obono chini ekmatro banchi tongna lama. Belai belai no hambai sir no nangkukmani kok sai khwnarwmani. Phaibai di joto bayaro, chini samung tangnani. Baksa ba dam rati di, baksa ba langa hor di, baksa ba kasleng kha di. Phaibai di joto bayaro. Ang norok nugwi mankha na bwswk naithothokni bisingtwi tinini salno palaijakha je chini Maharaja mwtai chalangnai bini boromno yapharmani bisingtwi MBBWS songni luaijimung bai tinini salno belaino naithothok khlaigwi palaijakha. Khum kaisa phano wngthung, bata lesa phano wngthung, abono chini Tripura hasteni joto lukurokno kobokjagwi tinini salno Maharaja Bir Bikram Kishore Manikyano borom rwui oro jagao o thaio rangchak ha, chini rangchak ha thaio oro chini bubagrano borom yapharwi khum kaisa phano bok phaijadi hwnwi chini kokkhorangni wngwi joto Tripura hasteni lukurokno kobokjagwi. Omtai khlaini choya khlaiwi chini kokkhorang bai kwrwngwi tongdi. Dal bidal omtai cha samung manwi tongmani aborokno nirokni mokol bwskango chwng tubui phaiano. Belai belaino hambai. Phaibai di joto bayaro, chini samung tangnani. Baksa ba dam rati di, baksa ba langa hor di, baksa ba kasleng kha di.